Lami oy, lamian kay siya oy. Tamis manggod. Tumangga manggod tong kuan pa una na ako pakaon. Just dirty sa tuas luma eh. Kanapit niya maubos. Yum yum, yummy. Yummy nanak, yummy. Lagi ko ano? Sup-sup ya. Yummy kaayo, yummy. Sup-sup niya. I-hold. Ikaw, gunit. Kiara. Ulan bugayon batal. Ikaw. Sige na. Ko na daw. Ikaw, oh. Kabalo, maguna siya. Gahi kayo oh. Yung bungan. Oh, anak. Sige, ikaw. 2 hands. Anak, oh. Na. Sige. Madula-dula. Kabalo, maguna siya. Sige, anak. Sige. Na, sige. Anak dayon. Na. Siya lang pakuan na sa wakoy. Igay ni anak lang. Nakabalo, maguna siya. Sige pa. Ayaw. Ayaw kumuta. Sa yung baba manggod na. Sige. Pa makabalo. Wala na yung duga no. Ubos na. Yum kayo, lami kayo. Ha, lami. Sige na, sige. Padayon. Sige. Na. Cute yun ah. Lami tamis manggod. Dapat sunod mangga. Atong tamis. Bukado. Avocado lagi. Wala may avocado. Dito season sa avocado kan. Baru makabulingit ah. Sige no, anak. Sige anak. No, sige ba, sige. Lame, yum. Ano yung duga ata.